croeso nôl I PopT. Fi yn caru adeg yma'r flwyddyn achos mae'n dechrau cynhesu. Wel, sort of. A, gai prynu dillad newydd? Wel, na siwt o'n I arfer meddwl. Bod prynu dillad newydd yn ffain, beth am I chi edrych yn eich cypyrdda chi I weld beth sydd gyda chi yn barod. A dyna'n union beth I fi am wneud yn fideo heddi. Fi di bod yn edrych yn nghwpwrdd I, a ffindes i'r eitem yma. Sef, ffrog denim. Fi di cael y ffrog yma ers bron I 2 flynedd, a dim ond I gwisgo hi rili yn yr haf. Ond, o'n i'n meddwl ni'n gallu dangos I chi cwbl o outfits gwahanol bydd yn para chi trwy gydol y flwyddyn. Ond cyn I fi wneud hwnna, chi'n gwybod beth sy'n rhaid I chi wneud, yn dos e? Mae rhaid I chi tanysgrifio I PopT, I hoffi'r fideo yma ac I wasgu'r glwch bach notification. Oce, mlaen â ni. Dyma'r wisg gyntaf. Yn amlwg, mae'n gret i'r haf gyda jyst par o sandalau a bag. Ond yn amlwg, dwi ddim cweit mor gynnes yna eto. So beth I fi am wneud yw fi am ychwanegu llewis hir, dy bach o batrwm arno fe, fi dwi'n am leopard print, ond unrhyw lewis hir sydd gyda chi, fi'n credu bod patrymau fel leopard print, stripes yn gweithio'n rili dda dy denim, neu hyd yn oed jyst rhywbeth plain. Fi'n meddwl bod hwnna'n dal yn edrych yn rili cool. Fi am wisgo tights a par o boots gyda fe, achos fel fi'n gweud, mae dal yn oer. I fynd am edrychiad bach mwy casual, fi di ychwanegu'r got frown yma, a gael jyst ychwanegu ges I hon o siop elusen am £2. Fi'n gwybod. A bag bach wedyn, so hwnna bydda'r wisg bach mwy casual, daytime, chi bo? Ond gwedwch bod chi eisiau mynd mas yn y nos, bydden ni'n ychwanegu rhywbeth o blazer, lleder, a mae jyst yn gallu trawsnewid yr edrychiad I edrych bach yn fwy smart, ond mae gen I opsiwn i'r dydd a opsiwn i'r nos. Mae'r ail wisg eto yn eitha casual, fi'n mynd I gadw'r tights a'r boots mlaen, allwch chi swap o boots os chi ffansi. Yn hytrach na dangos y ffrog gyfan, fi'n mynd I roed siwmper dros ben y ffrog a gadael i'r collar popo mas. So, mae fe'n edrych mwy fel skirt a top yn hytrach na un ffrog ar ben I hunan. Fi hefyd yn mynd I ychwanegu scarf i'r outfit yma. A os bod hi'n rili oer, allwch chi ychwanegu hat fyd, ond mae'n hollol lan I chi. Nawr, o'n I ddim cweit yn siŵr sut oedd hwn yn mynd I weithio, achos weles I merch ar TikTok yn neud e. Fi jyst I gwisgo par o drwsus fan hyn, a fi'n mynd I droi'r ffrog mewn I ryw fath o dop. Fi jyst I bwtno lan ble fi angen bwtno lan I, a wedyn tyco gwell y ffrog mewn fel la, a mae dych chi grys denim. Fi'n mynd siŵr am practicality hwn, falle neith o gwmpo lawr, ond fi'n siŵr sech chi'n pino'r cefen, allwch chi gael crys a gwisgo trwy'r dydd yn neud y bach mwy secure, ond fi'n meddwl bod hwn edrych yn really cool. A yr edrychiad olaf sydd gyda fi yw leiro ffrog ar ben ffrog arall. So mae gyda fi ffrog polka dots fan hyn, a fi'n mynd I ddefnyddio'r ffrog denim fel jacket a gadael e ar agor. Fi'n meddwl bod hwnna'n ychwanegu layer bach cool i'r wisg gyda bag a par o sandalau yn yr haf. Fi'n meddwl bod hwn edrych eitha cool. A dyna ni, guys. Mae'r fideo heddi jyst I profi bod na fwy na un ffordd o wisgo yr eitemau sydd gyda chi yn barod, a bydda I bendant yn mynd nôl i'n nghwpwrdd I weld os bod fi'n gallu neud hwn gyda unrhyw beth arall. Os nathwch chi joio fideo heddi, chi'n gwybod beth I wneud, ydych chi? Mae'n rhaid I chi hoffi'r fideo yma, I tanysgrifio I PopT ac I wasgu'r glwch bach notification, a welai chi yn y fideo nesaf. Tara!